Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importantes kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Governu halo aprezentasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 iha Parlamentu Nasionál. Orsamentu montante dolar amerikanu biliaun 1.2 ne'e sei uza hodi selu dívida públika no mós garante funsionamentu Estadu husi fulan Setembru to'o Dezembru. Iha loron dahuluk, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o aprezentasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ne'ebé antes ne'e Parlamentu Nasionál konsidera ho karáter urjénsia. Iha nia diskursu, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten katak, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ne'e, governu aprezenta tarde relasiona ho impase polítiku ne'ebé akontese iha rai-laran. O Orçamento Geral do Estado de 2018 pode não ser um orçamento para o lançamento de novos e de grandes projetos, mas será certamente um orçamento para restabelecimento da normalidade na gestão de uma conjuntura herdada por governos anteriores. Será também, no nosso entender, um orçamento para a recuperação da esperança, preparativo das mudanças que irão ocorrer no próximo ano fiscal de 2019. No Orçamento Geral do Estado de 2016, o sexto governo constitucional iniciou uma reorganização sob o título de um plano, um orçamento e um sistema. Queremos dar continuidade a esta aposta, que entendemos como sendo o caminho certo para o nosso país. Entretantu, Orsamentu Jerál Estadu tinan ida-ne'e barak liu atu selu dívidas ne'ebé governu anteriór seidauk selu. Orsamentu Jerál Estadu tinan ida-ne'e nia montante biliaun 1.2. Nelis Stapo, Tito Lívio, GMN. Bankada Partidu Demokrátiku diskorda governu utiliza Orsamentu Jerál Estadu 2018 ba selu projetu ilegál 142. Maibé Primeiru-Ministru defende katak governu tenke halo pagamentu tanba projetu ne'e halo tiha ona. Bankada Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál konkorda oitavu governu selu projetu hirak ne'ebé mak emprezáriu timoroan sira halo tiha ona ho sira-nia osan rasik, maibé la konkorda selu dívida sira, liuliu projetu 142 ne'ebé konsidera ilegál ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Tanba tuir PD, projetu sira-ne'e la tama iha planeamentu orsamentál. Deputadu Adriano Nascimento deklara projetu 142 ne'ebé iha sestu governu nia mandatu ne'e seidauk hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál, no seidauk hetan mós promulgasaun husi Prezidente da Repúblika. Kona-ba utilizasaun Orsamentu Jerál hodi selu dívidas no projetu ne'ebé halo tiha ona iha governu anteriór. Ha'u-nia pozisaun mak ne'e. Governu tenke selu projetu hirak ne'ebé emprezáriu sira halo tiha ona ho sira-nia osan rasik. Maibé, ha'u la aseita oitavu governu atu selu projetu 142, ho osan juta 345.644.61, ne'ebé halo hotu ona iha ukun sestu governu nian. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten governu tenke halo pagamentu ba projetu 142 ne'e, tanba projetu ne'e halo tiha ona. Tanba ne'e governu presiza tebes Parlamentu Nasionál nia apoiu liuhusi Orsamentu Jerál Estadu ida-ne'e. 142 projetus ne'e oinsá. Governu sei presiza apoiu nai deputadu sira-nian. Ha'u lembra iha 2013, 2014, kuandu iha problema boot ba projetu sira ne'ebé iha Tasi Mane, Parlamentu Nasionál harii Komisaun de Inkéritu Parlamentár. I iha momentu ne'ebá ha'u Prezidente da Repúblika ha'u apoiu loos ida-ne'e. Tanba saida? Para haree ida ne'ebé mak tenke selu, ida ne'ebé mak labele selu. Tanba ha'u mós hatete ba ha'u-nia ministru sira, membru governu sira, katak kuandu ita halo orsamentu, halo lei, proposta de lei Orçamento Geral do Estado, iha artigu ida hatete katak projetu hotu-hotu ne'ebé orsamentu la iha, maka ita halo, nia responsabilidades políticos, kriminais, i liután ida-ne'e. Ha'u lakohi hasai ha'u-nia osan husi ha'u-nia bolsu para selu fali, ne'e indisiplina ne'ebé komete husi sidadaun sira. Ne'e? Tanba ne'e governu prontu loos atu selu, mas governu mós hakarak fó mensajen klaru ba sosiedade katak hotu-hotu tenke tuir regras. Hanesan iha juramentu hatete, cumprir e fazer cumprir a lei. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ho montante biliaun 1.2, oras ne'e tama ona iha debate jeneralidade iha Parlamentu Nasionál. Nelis Tapo, Elio Gaio, GMN. Ai-han uma rua iha suku Bahamori, postu administrativu Venilali, munisípiu Baucau, iha semana kotuk. Vítima la konsege salva sasán uma laran, inklui osan dolar amerikanu 7000 resin. Inséndiu ne'e akontese iha tuku 11 kalan, bainhira uma-na'in la iha fatin. Tanba ne'e vítima sira mós la hateten loloos kona-ba motivu husi inséndiu refere. Jam 4 ha'u sai husi ha'u-nia uma ba ai-funan ida iha kraik. Família sira mai konvida ba ai-funan ida iha kraik. To'o jam 11, ema bolu dehan ahi han ami-nia uma. Ne'e ami halai sa'e mai, to'o mai uma tolu tun hotu ona. Nune'e mós Gaspar Guterres triste tanba lakon sasán uma laran, inklui osan ne'ebé uza atu selu oan sira-nia eskola. Buat ne'ebé ha'u iha moos hotu. Iha ha'u-nia oan na'in hitu eskola hotu. Ne'e mak ha'u agora daudaun ha'u ba ha'u triste liu tanba ha'u petani ne'e atu rekupera fali buat ne'ebé ha'u lakon ne'e lori tiha mós labele ona. Ne'e duni ha'u husu governu bele haree to'ok agora dezastre hosi kalan ba hatan ha'u petani ne'e. Halo oinsá mak governu bele fasilita ba ha'u, halo oinsá mak ha'u-nia oan sira atu bele bá fali eskola. Ohin loron ne'e sira bele bá eskola tanba sira horik tiha kalsaun ida, kamiza oan ida. I ha'u la iha osan atu sosa tan, atu haruka sira bá eskola. Autoridade lokál preokupa ho akontesimentu ne'e, no sei komunika ho reprezentante Ministériu Solidariedade Sosiál iha postu ne'e, atu bele haree direta situasaun ne'e. Akontesimentu horisehik ne'e, ami hanesan autoridade lokál foti ona dadus. Komunika ba diresaun sosiál postu ninian, mai nia hola prezensa kedas hodi hasai foto ba uma ne'ebé maka ahi han iha tuku 10 kalan. I tuirmai ami halo kedas relatóriu fó ba animadór sosiál postu administrativu Venilali. I nune'e mós animadór sosiál fó kedas informasaun ba diresaun sosiál munisípiu ninian. Uma rua ne'ebé ahi han, uma-na'in la konsege salva ai-han no sasán uma laran, inklui osan dolar amerikanu 7000 resin. Lamberto da Silva, GMN. To'o oras ne'e, governu seidauk halo manutensaun ba ró F-FDTL ho naran Jaco, ne'ebé avaria dezde tinan 2016. Tinan rua resin ona, ró Jaco ne'e para hela iha ponte kais komponente navál Hera. Ró F-FDTL ho naran Jaco ne'e, maske sei bele halo moris, maibé labele halo operasaun, tanba pesa balun avaria dezde tinan 2016, maibé governu seidauk halo manutensaun. Ho kondisaun ró ne'e, lideransa sira iha komponente navál hato'o ona pedidu manutensaun ba governu, maibé to'o ohin loron seidauk iha resposta. Tanba ne'e, Komandante Komponente Forsa Navál Lijeira, Kapitaun Tenente João Fátima buka rasik informa, ho kondisaun ró ne'ebé oras ne'e Forsa Komponente Navál labele halo operasaun ba atividade peska ilegál iha Tasi Timor, liuliu iha área ne'ebé dook. Kondisaun di'ak, ida labele, porque iha ami halo ona relatóriu, iha tinan kotuk, iha avaria uitoan, mas agora ami rekomendasaun, pesa seidauk mai, ida fali di'ak mas labele navega dook, tanba ne'e maka emerjénsia ami bele bá, mas la'o bá dook, labele porque nia pesa balu ladún kondisiona para depois la'o, la navega dook. Entretantu, Forsa Navál Timor-Leste oras ne'e daudaun iha ró neen, aleinde ró Jaco ne'ebé oras ne'e avaria, no ró seluk mak Oekusi Ataúro Betano no rua seluk tan. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN. Governu Austrália liuhusi organizasaun internasionál Royal Australian College haruka médiku espesialista matan na'in rua hala'o tratamentu gratuita iha Hospital Nasionál Guido Valadares durante loron rua. Tratamentu gratuita ne'e hanesan programa kontinuasaun ne'ebé durante ne'e Governu Austrália liuhusi organizasaun Royal Australian College hala'o, liuliu tratamentu ba moras katarak nurak ne'ebé timoroan sira seidauk bele halo. Xefe Departamentu Oftalmolojia Hospital Nasionál Guido Valadares, Belmiro Jerónimo, hato'o asuntu ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Ohin ho aban iha espesialista na'in rua mai husi Austrália. Sira mai atu hala'o operasaun ba kazu sira ne'ebé maka Durante fulan hirak nia laran ne'e, ami-nia doutór sira halo hela planu ba sira rua para ohin ho aban ne'e sira mai halo operasaun. Kazu baibain hanesan ita-nia be pasiente sira ne'ebé mak hetan, iha mós be kazu ida katarak, maibé katarak ida be ke tipu ne'ebé maka katarak ida be sei nurak. Entaun, ita konvida sira mai para sira hala'o operasaun ba ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e, iha mós kazu seluk, por ezemplu, hanesan be ba sira ne'ebé maka problema ho be ninia be matan kulit, ya, entaun ita mai, sira mai atu halo operasaun ba pasiente sira ho kondisaun hanesan ne'e. Ya, posibilidade sei aumenta tan ohin ho aban. Kada fulan, ou depende ba kazu sira ne'ebé maka ita iha. Sira mai be kada tinan ne'e sira mai dala ida. Tinan kotuk sira mai, sira konsege halo operasaun lubuk ida, agora daudaun ne'e sira mai tan tanba kazu ne'ebé maka ita rai hela ba sira ne'e, ne'e mós barak. Ho prezensa médiku na'in-rua konsege ajuda duni timoroan lubuk ida ne'ebé tempu barak nia laran sofre katarak no konsege halo operasaun ho susesu. Atendimentu ba saúde nian ne'ebé di'ak, tuir regulamentu iha, tenke presiza rejistu, cek uluk, depois ba iha númeru ne'ebé hatudu katak ba iha númeru ida-ne'e, entaun pasiente tenke pasiénsia para tuir husi doutór sira-nia haruka dehan hein iha númeru ida-ne'e, bá fali númeru ne'e, entaun pasiénsia tenke tuir, pasiente tenke tuir regra ne'ebé ke iha Hospital Nasionál nian. Sin, sente di'ak. Maske barak, mas atendimentu di'ak, ita pasiénsia atu hein ne'e bele halo operasaun ka konsulta ne'ebé ke iha. Sente iha ba ospitál atendimentu di'ak, maske ema barak. Tuir planu, doutór espesialista na'in-rua ne'e sei halo tratamentu gratuita durante loron rua, hahú husi loron 27 to'o loron 28 fulan Agostu tinan ne'e. Pasiente ne'ebé tau naran ona atu hetan operasaun iha hamutuk 50 resin, no iha posibilidade sei aumenta. Aziña Lola, Ansetu Leite, GMN. Asosiasaun Utentes Portuáriu Timor-Leste prontu servisu hamutuk ho kompañia sira hodi fornese kombustivel ba EDTL. Deklarasaun ne'e hato'o hafoin aprezenta an ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Asosiasaun Utentes Portuáriu Timor-Leste informa ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo katak asosiasaun refere hakarak sai alternativu hodi fó apoiu ba governu. Asosiasaun ne'e hakarak servisu hamutuk ho kualkér kompañia ne'ebé durante ne'e fornese kombustivel ba EDTL, maibé sempre hetan difikuldade. Prezidente AUPTL, Flaria Nando, deklara, Asosiasaun Utentes Portuáriu Timor-Leste prontu apoiu kombustivel kada fulan ho litrus milhões 20 atu garante eletrisidade bele lakan nafatin. Ami dehan ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika katak Asosiasaun Utentes Portuáriu sai mós alternativu ida, bele sai alternativu, hanesan ita hotu hatene, balu dehan katak mina la iha, et cetera. Entaun, ami dehan katak se kompañia fornesedór ba ita-nia EDTL no ba ita-nia Estadu mak sira iha problema ruma kona-ba fornesimentu mina, ami prontu fó apoiu ba sira. Ami prontu fó apoiu kada mês mai ho 15 mil até 20 mil toneladas, ekivalente ho 15 milhões litros ou 20 milhões litros por mês. Ami prontu atu fó apoiu ba kompañia sira ne'ebé durante ne'e se sira iha problema. Ami mós prontu fó kondisaun ba sira atu governu ka Estadu bele selu depois de 3 meses, 4 meses. Ne'e la iha problema ba ami. Asuntu ne'e hetan apoiu másimu husi Prezidente Repúblika, tanba ho inisiativa husi asosiasaun ne'e sei bele serve di'ak liután Estadu. Durante ne'e, kompañia ne'ebé hetan kontratu husi governu atu fornese kombustivel ba eletrisidade Timor-Leste, liuliu Sentru Elétrika Hera no Betano, mak hanesan Kompañia Esperansa Timoroan no Grupu Sacom. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Eis-Ministru Ekonomia no Dezenvolvimentu konsidera Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 importante no sei fó resposta ba nesesidade ekonomia rai-laran. Xefe Unidade Misaun Timor-Leste, Indonézia no Austrália, João Mendes Gonçalves hateten, setór privadu seidauk iha forsa atu bele responde situasaun hanesan oras ne'e daudaun. Investimentu públiku mak boot liu. Tanba ne'e Orsamentu Jerál do Estadu 2018 importante tebes iha ne'ebé Estadu mak sai hanesan investidór boot liu iha nasaun ne'e. João Gonçalves hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa diskusaun OJE iha Parlamentu Nasionál. Agora daudaun importante tebetebes, tanba ita iha nesesidades boot, nesesidades iha ita-nia ekonomia rai-laran. Ita hotu hatene katak investidór ida ke boot liu iha ita-nia rai-laran ne'e mak Estadu, investimentu públiku mak boot liu. Ita-nia setór privadu seidauk iha kbiit, seidauk iha forsa atu bele responde iha situasaun hanesan agora daudaun. Ita-nia ekonomia paralizada, ne'ebé orsamentu ne'e importante tebetebes para pelumenus ita hahú rekupera uitoan, selu ita-nia dívidas. Importante tebetebes, tanba kompañias lubuk ida mak hein hela governu atu selu, i depois la'ós de'it ida-ne'e, ospitais balu iha rai-liur no mós hein hela para governu atu selu, hodi sira bele kontinua fó asisténsia ba ita-nia ema moras ne'ebé mak ita iha rai-laran la iha kondisoens atu bele fó atendimentu ba sira, tenke bá iha rai-liur. Buat sira-ne'e hotu halo katak iha nesesidade urjente para orsamentu ne'e aprova. João Gonçalves husu atu durante diskusaun OJE 2018, deputadu sira tenke fó kontribuisaun ideia ne'ebé pozitivu, krítika ne'ebé konstrutiva atu bele hadi'a buat ne'ebé presiza duni atu hadi'a. Tuir eis-Ministru Ekonomia no Dezenvolvimentu ne'e, OJE 2018 hamutuk dolar amerikanu biliaun 1.2 iha fulan haat nia laran bele halo buat barak hodi hahú rekupera ekonomia no selu dívida ne'ebé iha. Importante liu ba ekonomista timoroan ne'e mak iha tinan 2019, governu tenke hahú prepara ona OJE 2019, ne'ebé sei sai importante liu atu rekupera ekonómika iha nasaun ne'e. Entretantu, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, governu tau osan dolar amerikanu millaun 87 atu selu dívida. Maia Gusmão, Jovial da Costa, GMN. Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál sei halo uluk inspesaun ba projetu sira, molok governu halo pagamentu ba dívida. Diretór ADN hateten lia hirak ne'e iha Parlamentu Nasionál. Inspesaun ne'ebé tékniku husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál sei halo ba projetu sira antes pagamentu ne'e ho objetivu atu hatene progresu husi projetu ne'e rasik liuliu kualidade. Bainhira deteta projetu balun ne'ebé la iha kontratu, sei la halo pagamentu tanba la iha aprovizionamentu la fó dalan. Kontrola duni, mezmu ke ita iha situasaun orsamentu ne'e konsidera hanesan orsamentu urjénsia, maibé ne'e la signifika katak ita tenke haksoit liu buat hotu. Verifikasaun tenke la'o nafatin para hodi kontrola nafatin ita-nia kualidade, kontrola nafatin kustu, kontrola nafatin buat hotu bele la'o di'ak para ita hotu, deputadu sira, membru governu, ita hotu-hotu asegura nafatin ita-nia orsamentu ne'ebé iha. Sin, daudaun ne'e ita-boot sira halo ona kontrolu ka seidauk? Iha balu halo daudaun ona, balu la'o daudaun ona, i tékniku sira hotu, ami nafatin, la'o nafatin iha distritu, kontrola nafatin, halo monitorizasaun, la'o nafatin. I klaru, normalmente katak halo pagamentu ne'e sei iha inspesaun ida ikus, para hodi haree ba selu tuir nia progresu, i buat ne'ebé aat, klaru katak sira tenke hadi'a lai, labele selu de'it, ne'e ita hotu-hotu nia hakarak mak ne'e, para atu eduka ita-nia setór privadu sira, halo ho sasán ho kuidadu, ita labele soe de'it osan hanesan ne'e, di'ak selu, la di'ak labele selu. Líder másimu ADN ne'e agradese mós ba setór privadu sira ne'ebé esforsu hodi finaliza projetu ho sira-nia osan rasik. Projetu sira ne'ebé to'o agora balun seidauk selu hahú husi tinan 2013, maibé ne'e ba reabilitasaun estrada, tanba prosesu reabilitasaun hasoru difikuldade barak. No projetu ne'ebé governu sei selu ho orsamentu 2018, hamutuk projetu 70 no balun hein de'it selu ninia retensaun. Tipu projetu sira-ne'e mak hanesan reabilitasaun estrada, edifísiu irrigasaun, ponte no bee moos. Antes ne'e deputadu sira husu ba governu halo uluk verifikasaun ba projetu sira ne'ebé tama iha dívidas Estadu mak bele halo pagamentu no projetu ne'ebé la iha kontratu sei labele selu. Entretantu, governu prevee dolar amerikanu millaun 87 selu dívidas. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak klarifika estrutura oitavu governu sei inkompletu no seidauk iha solusaun. Tanba ne'e, Taur Matan Ruak husu ba deputadu sira ajuda governu diálogu Prezidente Repúblika. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu esklarese kona-ba membru oitavu governu ne'ebé to'o oras ne'e seidauk kompletu. Tanba membru na'in-sia seidauk simu pose husi Prezidente da Repúblika. Tanba tuir deputadu sira iha kinta lejizlatura ne'e katak estrutura seidauk kompletu sei fó impaktu ba ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten nia halo ona diálogu ho Prezidente Repúblika, maibé to'o oras ne'e seidauk hetan solusaun. Tanba ne'e nia husu ba deputadu sira atu ajuda halo diálogu ho Prezidente Repúblika atu hakotu lalais impase polítiku ne'e. Ninia ajuda karik ko'alia ho ita-nia prezidente para nomeia tiha ha'u-nia ministru sira ne'ebé seidauk, ne'e ha'u kontente loos. Entaun, ha'u mós besik ba maun, mas ha'u-nia besik liu ba maun. Tenke hamutuk. Ha'u hanoin ita tenke hamutuk. Ne'e la'ós ita mak hakarak, nasaun mak husu ita tenke hamutuk. I hamutuk ne'e tenke hahú husi uma ida-ne'e. I ha'u haree ambiente ne'e di'ak. Ha'u primeira vez ha'u-nia vida mai ne'e. Ainda por cima mai para defende orsamentu ida ke ha'u nunka partisipa iha debate. Mas ha'u gosta ambiente ne'e. Ne'e sinál ida ke pozitivu. Tanba pergunta ikus ne'e, ke ita tenke husu ne'e, ida-idak mak husu. Ita-boot halo ona saida para atu kontribui. Ha'u mós husu ba ha'u-nia an, señór deputadu sira, ita hotu husu. Saida mak ita halo para atu kontribui. Kompozisaun membru oitavu governu hamutuk 42, maibé membru 30 resin mak simu ona pose husi Prezidente Repúblika, no na'in-sia seluk seidauk simu pose. Nelly Stapo, Aniceto Leite, GMN. Tribunál Câmara de Contas seidauk publika ofisialmente rezultadu auditoria GCIM, maske notifika ona ba entidades ne'ebé hetan audit. Tanba ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu rejeita informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál. Tribunál Câmara de Contas notifika ona rezultadu auditoria Zona Ekonomia Espesiál Sosiál Merkadu ba entidade sira ne'ebé hetan audit, maibé seidauk halo publikasaun ofisiál. Tanba ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos rejeita ho informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál, Facebook, kona-ba rezultadu auditoria ZEESM. Deolindo informa katak informasaun ne'e la'ós rezultadu auditoria ZEESM no la'ós publikasaun husi tribunál. Iha kazu ida-ne'e, hanesan ita-boot sira hatene katak iha buat balu ne'ebé ke iha konteúdu husi desizaun ne'e, hanesan ha'u sempre dehan ba ita-boot sira, katak relatóriu ne'e hanesan mós desizaun husi tribunál. Nian, entaun ha'u mós parte husi koletivu ne'ebé ke aprova relatóriu ne'e rasik, tanba ne'e mak ha'u labele fó komentáriu, ha'u-nia opiniaun kona-ba buat ne'ebé ke ha'u rasik mak aprova tiha. Agora, se ita-boot sira ou públiku hakarak hatene, bele haree iha relatóriu ne'e rasik para bele komprende buat ida-ne'e. Agora, buat ida mak importante mak ne'e, katak bainhira, kuandu tribunál, tanba iha lei Câmara de Contas nian rasik katak parte sira notifikadu, no, parte sira notifikadu hotu tiha mak tribunál sei publika relatóriu ne'e rasik iha nia situs tribunál nian. I sira mak akontese katak ha'u la iha Facebook, mas agora sira mak iha espalla iha média komunikasaun sosiál ne'e buat ne'e la'o ona ba. Mas ida-ne'e atu dehan de'it katak relatóriu ne'e ami seidauk publika iha tribunál nian, buat ne'ebé ke lei hatete. Agora, saida mak espalla iha ne'ebá ne'e, ne'e la'ós buat ne'ebé ke publikasaun iha tribunál nian tuir lei hatete, mas buat ne'ebé ke dala ruma média ou komunikasaun sosiál sira ne'ebé ke hetan husi parte sira ne'ebé ke hetan auditoria ne'e sira mak bele halo ne'e ou entidade sira ne'ebé ke hetan dokumentu ne'ebé ke tuir lei haruka para ami haruka ba sira ida-ne'e mak sala. Mas, no entantu, tribunál rasik seidauk hasai publikasaun ba média tuir buat ne'ebé ke lei hatete. Prezidente Tribunál Rekursu ne'e rasik seidauk bele fó komentáriu kona-ba rezultadu auditoria ne'e, tanba hola parte iha koletivu ba aprovasaun relatóriu ne'e, no seidauk publika ofisialmente. relatóriu auditoria ba ZEESM hetan ona aprovasaun iha loron 10 fulan Agostu tinan 2018. Tuir planu sei publika liuhusi situs tribunál nian, bainhira hetan ona resposta husi entidades ne'ebé hetan audit. Carmelita Isaac, Jaime dos Santos, GMN. Espoza Primeiru-Ministru Isabel Ferreira deklara rikusoin ba Tribunál Rekursu saldu atuál família Taur Matan Ruak hamutuk dolar amerikanu 70.000 resin. Iha kuarta-feira, loron 29 fulan Agostu ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia kaben, Isabel Ferreira, deklara sira-nia rikusoin ba Tribunál Rekursu iha Caicoli, Dili. Totál saldu família Primeiru-Ministru nian hamutuk ho nia kaben no oan sira hamutuk dolar amerikanu 75.000, inklui iha karreta tolu no rai iha Metiaut, Baguia, Osu-Una, Same, Letefoho no Same, Betano. Hafoin aprezenta deklarasaun rikusoin ba Tribunál Rekursu, Isabel Ferreira informa, deklarasaun rikusoin ba tribunál ne'e hodi kumpre lei númeru 7/2007, 25 fulan Jullu, kona-ba estatutu titulares órgaun soberania ne'ebé hateten, membru governu ida hafoin simu pose liu loron 70 tenke aprezenta ona nia rikusoin. Governu aprezenta tiha ona, Primeiru-Ministru, membru governu sira aprezenta tiha sira-nia deklarasaun de interese ou rikusoin, hanesan lei hanoin, depois de tomada de posse, 60 dias tenke ser aprezenta. Ohin ha'u mai halo atualizasaun de'it, hanesan uluk Prezidente Repúblika, tinan-tinan ami tenke halo deklarasaun de interese. I tinan kotuk imi hatene katak ha'u mai halo aprezentasaun, deklarasaun de interese eis-prezidente nian. I falta dokumentus balu ke tenke ser kompleta, i promete katak atu lori fila fali mai, i ohin ha'u mai aprezenta mós deklarasaun de interese hanesan Primeiru-Ministru nian, nia família nian, no mós dokumentus ne'ebé sei falta liu kona-ba ami-nia konstrusaun uma. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho nia família sira tinan-tinan sempre aprezenta sira-nia rikusoin ba Tribunál Rekursu, dezde Taur Matan Ruak sei hanesan Prezidente Repúblika durante tinan 5 liubá, no ohin loron asume fali pasta Primeiru-Ministru iha oitavu governu kontinua aprezenta nia rikusoin ba tribunál tuir lei haruka. Leonia de Jesus, GMN. Servisu Migrasaun Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura sidadaun ilegál Indonézia na'in 23 iha Colmera. Sidadaun ilegál Indonézia 23 ne'e, Servisu Imigrasaun Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura iha kompañia internasionál Ensul Colmera, Dili. Sidadaun ilegál Indonézia sira-ne'e viola lei migrasaun númeru 9/2003 no lei númeru 11/2017, kona-ba migrasaun no azilu. Tuir lei migrasaun, sidadaun estranjeiru sira ne'ebé mak hanesan turista, la iha direitu atu hala'o servisu profisionál hanesan servisu konstrusaun sivíl ka infraestrutura iha Timor-Leste. Ami halo fiskalizasaun iha Colmera, Ensul, identifika ema estranjeirus lubuk ida, totál 23, ne'ebé maka halo konstrusaun fíziku iha Ensul ninian. No entre sira ami deteta katak, ami nota tuir lei sira la akredita, la merese atu servisu iha kompañia sira, ka konstrusaun fízika sira hanesan ne'e, tanba la preenxe rekizitus. I tanba ne'e maka ami lori sira mai ne'e, atu fó notifikasaun ba sira, atu tuir prosesu imigrasaun nian, prosesu administrativa imigrasaun nian. Tuir lei númeru 11 tinan 2017, hatete, kompañia ne'ebé fó servisu no traballadór sei selu sansaun administrativa. Atribui iha lei imigrasaun númeru 11/2017, iha 143 ou 144, nia ko'alia iha ne'ebá ho ninia kontajen ida ke boot, katak sé maka tulun no fó servisu ba imigrante sira, no ba ema estranjeiru sira, i ema ne'ebé maka halo servisu mós hetan sansaun. Parte rua, ida ne'ebé fó servisu, no ida ne'ebé halo servisu hetan sansaun administrativas. I tuir lei ne'e hakarak katak lei ko'alia tiha ona katak ema pesoál ne'ebé mak halo servisu, hakarak lakohi tenke kontribui ba taxa Estadu ho montante 200.000 dólar. I kompañia sira ne'ebé mak fó servisu, ka ema ne'ebé fó servisu, i tenke fó montante 650 dólar, kada pesoa ba kompañia sira ne'ebé mak fó servisu. Ida-ne'e, lei nia terminasaun, ne'ebé ita hotu-hotu tenke kumpre lei. Hafoin kaptura, Servisu Migrasaun Polísia Nasionál Timor-Leste halo kedas prosesu ba sidadaun 23 hodi kompleta sira-nia dokumentu. No ba sira ne'ebé la kompleta sira-nia dokumentu sei deporta. Eusébio Oliveira, Jovial da Costa, GMN. Oitavu Governu sei la hasai funsionáriu kontratadu husi servisu. Liuhusi debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara oitavu governu ne'ebé nia lidera sei la hasai funsionáriu kontratadu sira ne'ebé oras ne'e servisu iha instituisaun governu. Maibé Taur Matan Ruak promete governu sei buka dalan atu rezolve problema funsionáriu kontratadu sira-nian. Tuir xefe governu ne'e katak bainhira hasai ema ida husi nia servisu, signifika aumenta tan problema ba povu no nasaun. Funsionárius kontratadu sira, ami rejista preokupasaun ida-ne'e tanba Komisaun Funsaun Públika ne'ebé foin daudaun hetan hasoru, ha'u hatete katak ita iha problema. Ke ita problema ke ita tenke rezolve. Agora dalan oinsá mak rezolve, kestaun ida ke ami sei estuda. Liuliu tanba iha ministériu balu ne'e ema barak liu duké propriamente atividade. Tanba ne'e ita, também ita labele hanoin katak ita tenke hasai ema sira-ne'e. Hasai sira, é a mesma coisa ita hasai sira-nia paun iha oan sira-nia liman. Mas também Estadu mós labele hanoin, por ezemplu, labele permite ke ema na'in-tolu haat halo servisu ida de'it. Aleinde ne'e, xefe governu ne'e promete sei halo estudu ida kona-ba kustu de vida hodi hasa'e saláriu mínimu. Saláriu mínimu oinsá atu aumenta. Ne'e kestaun ida ke ita tenke diskute, mas karik ita bele, ita halo estudu kona-ba kustus de vida, para ne'e, ita-nia aumentu ne'e bele iha lójika, rasionalidade ida. Hanoin ne'e di'ak liu. Tanba aumentu ita-nian karik haree didi'ak. Tanba ita la iha aumentu, la iha be análize kona-ba kustu de vida, tendénsia ne'e tuir ita-nian, kompara ho nasaun seluk. Karik aumenta, aumenta sira ne'ebé boot ona. La'ós de'it sira ne'ebé ki'ik. Ita-nia hanoin ne'e iha, oinsá mak aumenta ida baze ne'e. Antes ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso, deklara ona katak totál funsionáriu públiku oras ne'e daudaun hamutuk 60.000, kompostu husi funsionáriu permanente 27.000, no kontratadu hamutuk 33.000. Nelis Tapo, Aniceto Leite, GMN. Ró F-FDTL labele halo operasaun tanba falta kombustivel. Ró FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, oras ne'e daudaun para de'it iha Portu Komponente Navál Hera tanba falta kombustivel atu halo operasaun. Komandante Komponente Forsa Navál Nijéria, Kapitaun Tenente João Fátima Bucarasic hateten, husi sira-nia parte hato'o ona proposta ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, hodi bele enkamiña ba governu atu bele rezolve kombustivel ba iha komponente navál. Kombustivel em geral, agora la iha, mas ró iha ninia, iha uitoan depózitu, mas só la'o ne'e iha oras ida rua bele, mas liu oras rua tolu labele porque kombustivel la to'o. Ne'e labele halo operasaun ba fatin sira dook. Labele dook, porque ne'e uitoan de'it, mais ou menus la'o ne'ebé oras ida rua, liu ida-ne'e labele porque dala ruma liu oras rua, haat lima, ne'e mina bele maran. Entaun, komandante sira-nia operasaun hanesan iha besik iha área sira-ne'e de'it ka? Sin, sin, iha área sira-ne'e halo rotina, halo moris iha ninia fatin, tempu ida oras ida sai ba iha auga limpa ne'ebá mai fali. Ne'e de'it mak ami loroloron halo. Ita-boot sira hato'o ona proposta ruma ba governu para atu bele haree mina tanba ita hatene katak komponente navál, komponente ne'ebé importante atu kontrola ba iha área marítima. Dokumentus parte tékniku nian entrega ona ba iha Xefe Estadu Maiór, Xefe Estadu Maiór sei enkamiña ba iha Xefe Estadu Maiór Jenerál, depois Xefe Estadu Maiór Jenerál sei enkamiña ba iha Ministru Defeza, ne'e mak sei haree. Ami parte tékniku, iha ami bele halo ami-nia knaar, se la iha, ami labele halo ami-nia knaar, por causa de materiál balu, ho mós kombustivel. Kleur ona ka, kombustivel la iha ne'e, kleur ona ka, hahú iha? Foin fó daudaun semana rua, mas de restu, ami kontinua la'o, halo ami-nia servisu atividade loron hanesan baibain. Entretantu, ró F-FDTL agora hamutuk neen, kompostu husi ró Oekusi no Ataúro, apoiu iha tinan 2000, no Jaco no Betano, ne'ebé mak governu sosa iha tinan 2010, inklui ró ki'ik rua. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN. Deputadu David Dias Ximenes preokupa ho semitériu públiku iha sidade Dili ne'ebé besik nakonu. Tanba ne'e, David Dias Ximenes husu Ministériu Saúde atu halo peskiza kona-ba kauza husi ema mate. Deputadu David Dias Ximenes hato'o preokupasaun ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál, bazeia ba observasaun katak kondisaun rate públiku iha sidade Dili ne'ebé governu prepara hanesan Bekusi no Kakaulidu besik nakonu. David Dias Ximenes hateten Ministériu Saúde tenke halo peskiza ruma hodi hatene kauza husi númeru ema mate iha Timor-Leste, tanba rate rua ne'ebé governu prepara besik nakonu maski foin tinan haat. Ida-ne'e fenómenu ida ne'ebé ita tenke buka nia interpretasaun. Atu buka interpretasaun ba fenómenu ida, ita ko'alia kona-ba sebab akibat. Agora ita ko'alia sebab ne'e saida para ema mate barak hanesan ne'e, mate loroloron de'it. Entaun ne'e tenke peskiza ida para menjawab. Sé mak bele halo peskiza ida-ne'e, tenke ser ita-nia servisu de saúde mak halo peskiza. Tanba ita-boot sira imajina de'it, ema fase raan, quer dizer, rins estraga. Ita-nia feton sira barak mós kankru be susu ninian. I depois sofre korasaun. Sofre korasaun. Ida fali, ida be raan midar. Ita tenke ne'e, saida mak halo ida-ne'e? Será que hahán? Será? Porque ita agora, ohin loron, ita-nia produsaun agrikultura ne'e la iha. Buat hotu-hotu ita mai husi li'ur hotu de'it. Foos mai husi li'ur. Foos ne'e ema atu fa'an ninian ne'e sempre sira mistura ho produtus kímikus. Produtus kímikus lori ita han. Ayam potong ne'e husi Brazil mai to'o Singapura mak lori to'o iha ne'e. Imi haree, ita-boot sira haree de'it. Saida mak ida-ne'e? Entaun ne'e presiza peskiza ida para ita haree to'ok. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Dezenvolvimentu Planu Estratéjiku Saúde, Bonifácio Maukoli dos Reis hateten, Ministériu sei tau konsiderasaun liga ho númeru mortalidade iha Timor-Leste ne'ebé konsidera aas. Iha instituisaun ida ke responsabiliza diretamente ba peskiza sira, ne'e maka Institutu Nasionál Siénsia da Saúde. Nia iha ne'ebá iha divizaun ida ke haree liuliu ba iha peskiza sira. Liuliu ba iha moras kontajiozas no mós moras não kontajiozas. Iha moras kontajiozas ne'e haree liuliu ba moras, por ezemplu, tuberkulozu, malária, no mós sira seluk. Kona-ba moras não kontajiozas, maka haree ba moris estilu da vida. Liuliu, hanesan moras sira ne'ebé maka kauza husi ba moris estilu da vida nian. Ne'e maka hanesan daudaun moras fuan, diabetes, no sira seluk. Ida-ne'e ita halo hela peskiza. Maibé kona-ba mate, ne'e mate ne'e la'ós ita saida, jeneraliza kona-ba mate. Tanba mate ne'e mós dala ruma tanba ema idozus. Ne'ebé maka ida ari liu ona mós mate. I barak mós, balu mós mate tanba moras. Tanba ida-ne'e maka Ministériu Saúde nia programa ne'e hatama ona liuhusi peskiza sira para atu haree mate ne'e, loos ne'e kauza ne'e mai husi saida. Tuir dadus ne'ebé deputadu David Dias Ximenes iha, númeru ema mate ne'ebé hakoi iha semitériu Bemori no Kakaulidu kada loron ema na'in-lima. Azinha Lola, Joanico Pinto, GMN. Polísia Servisu Investigasaun Kriminál ezekuta mandadu detensaun Tribunál Distritál Dili ho númeru 0086/18 PNSIC, hodi detein kazál ida ho inisiál AU no MM, tanba deskonfia envolve kazu insestu. Suspeitu na'in-rua detein iha sela detensaun munisípiu Dili durante oras 72 iha kinta loron 29 fulan Agostu tinan ne'e, hodi submete ba primeiru interrogatóriu. Suspeitu ho inisiál AU hanesan aman ne'ebé deskonfia halo abuzu seksuál hasoru oan hakiak ho inisiál CCU, nu'udar vítima ne'ebé hato'o ba MM nu'udar inan hakiak, maibé la preokupa ho atitude ne'e. PNTL kaptura uluk suspeitu MM iha nia rezidénsia área Elemloi, no polísia kaptura inisiál AU iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi detein iha sela detensaun munisípiu Dili. Polísia halo detensaun tuir mandadu Tribunál Distritál Dili, ne'ebé AU nu'udar suspeitu atu submete ba prosesu investigasaun iha ne'ebé deskonfia halo krime abuzu seksuál ba vítima husi bazeia ba artigu 177 Kódigu Penál. Iha mandadu ne'e hateten, bainhira halo detensaun tenke aprezenta dadus orijinál ba vizadu katak oras no loron detensaun tenke tebes, katak detensaun komunika kedas ba juís. Tuir dadus husi PNCIC hatudu katak kazu abuzu seksuál ne'ebé komete husi AU hasoru nia oan-feto hakiak akontese ba dala rua iha tinan 2017 no tinan 2018. Enkuantu vítima CCU asegura ona iha uma mahon unidade polísia vulneravel. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 pasa iha debate jeneralidade ho votus a favór 53, abstensaun 12 no kontra zero. Antes proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 pasa iha diskusaun jeneralidade, hetan krítika no sujestaun, inklui proposta husi partidu opozisaun Fretilin no PD atu halo alterasaun. Hafoin hakat votasaun iha loron datoluk, iha loron 29 fulan Agostu, proposta orsamentu ne'e pasa ho votus a favór 53, kontra zero no abstensaun 12. Ho rezultadu ida-ne'e, lei, proposta de lei ba Orsamentu Jerál Estadu 2018 pasa iha jeneralidade. Husi rezultadu votasaun ne'e hatudu katak partidu opozisaun Fretilin no PD fó mós votus a favór ba orsamentu ne'e. Tuir giaun debate Orsamentu Jerál Estadu iha jeneralidade hala'o durante loron tolu, hahú loron 27 no remata iha loron 29 Agostu, no debate espesialidade sei realiza iha loron 31 Agostu, kontinua fali iha loron tolu, no sei remata loron 6 fulan Setembru tinan ida-ne'e. Albito Alves, Joanico Pinto, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, Portu Tibar iha potensialidade ba diversifikasaun ekonomia iha Sudoeste Aziátiku. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak akompaña husi Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé de Jesus ho eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta-feira loron 30 fulan Agostu hala'o lansamentu ba Portu Tibar. Ho lansamentu ne'e, kompañia internasionál Xina, Harbour no kompañia Bolere Port, ne'ebé parseria ho governu ba projetu ne'e, sei hahú iha prosesu konstrusaun. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha nia diskursu hateten, Portu Tibar tuir padraun internasionál, tanba ne'e potensialidade ba diversifikasaun ekonomia iha Sudeste Aziátiku. Hoje, 30 de agosto de 2018, é uma ocasião muito especial, não apenas por assinalar o evento histórico do 19º aniversário da consulta popular, mas também pelo facto de marcar o início de uma melhor conectividade e de melhores condições logísticas do país, as quais irão trazer benefícios económicos generalizados para Timor-Leste. O transporte marítimo tem um importante papel a cumprir no desenvolvimento do país. É um meio de transporte seguro, menos dispendioso e com um menor consumo de energia, o que o torna mais benéfico para os negócios e para a criação de empregos, capazes de impulsionar o crescimento das comunidades onde estão inseridos. A gestão de um porto credível e moderno, combinado com o crescimento de um parque industrial ao seu redor, irá certamente multiplicar as oportunidades de emprego junto às nossas populações. A gestão de um porto credível e moderno, combinado com o crescimento de um parque industrial ao seu redor, irá certamente multiplicar as oportunidades de emprego junto às nossas populações. Existe um grande potencial para diversificação continuada da capacidade industrial de Timor-Leste e para o crescimento sustentável da sua economia na região, no Sudoeste Asiático e do Pacífico. Aleinde ne'e, Vise-Prezidente Kompañia Harbour, Kong Qi, esplika, Portu Tibar sei sai portu ne'ebé modernu iha Timor-Leste. Today's event is to mark the official start of Tibar Port project as of one of the national strategic projects. I do believe in 32 months, the first modern port nationwide will be delivered to the client and the people of Timor-Leste. And we are very proud of being involved in making the history here. Projetu parseria governu ho setór privadu, tanba governu tau osan dolar amerikanu millaun 129.45, no setór privadu tau osan mais ou menus dolar amerikanu millaun 490. Prosesu konstrusaun ne'e hahú ona iha loron 30 fulan Agostu tinan 2018, no sei remata iha fulan Agostu tinan 2021. Nelis Tapo, Juvial da Costa, GMN. Xefe Negosiadór Prinsipál Delimitasaun Fronteira Marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, halo lansamentu ba livru Fronteira Marítima. Livru ne'e Xanana Gusmão mak nu'udar autór prinsipál. Dala ida tan, Xefe Negosiadór Prinsipál Delimitasaun Fronteira Marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, kinta-feira, loron 30 fulan Agostu, halo lansamentu livru Fronteira Marítima no Tasi Timor, iha Arkivu Museu da Resistência, Bairru Sentrál, Caicoli. Autór prinsipál livru ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão. Konteúdu livru ne'e ko'alia kona-ba disputa prosesu fronteira marítima ho nasaun viziñu Austrália. Livru ne'ebé ko'alia kona-ba istória ita-nia luta foun ida-ne'e. Ne'ebé ita hatudu ba mundu, tanba ita-nia funu, ita-nia 24 mós, la hanesan funu seluk iha mundu. Funu seluk iha mundu sira sempre simu apoiu militár, apoiu hotu-hotu. Ita la iha. Ita serkadu, ita halo ita-nia funu mesak, funu rasik, hodi ita enfrenta difikuldades barbarak, enfrenta rai mesak boboot, rai boboot balu ne'ebé tanba de'it ita-nia rikusoin haluha tiha direitu internasionál, ita prova, ita hatudu katak ita ho fiar ba direitu internasionál, ita-nia luta iha valór duni. I can see your eyes, I can see your faces. You are showing, you are telling me, you are so boring. Yes, you are so boring, talking and talking and talking. That's why, to stop boring you, I launch this book. Rezultadu Fronteira Marítima asina husi Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru ba Delimitasaun Fronteira sira, Azu Pereira, iha loron 6 fulan Marsu, tinan 2018, iha Nova Iorke. Celestina Teles, Clementino Maia, GMN. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hasai despaxu númeru 203/CSG-PNTL/8/2018, hodi ezonera Inspetora Polísia Cesaltina Soares ho númeru ID 1294, hafoin aprova proposta rezignasaun husi instituisaun. Serimónia ezonerasaun ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, Sesta, loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Serimónia ne'e realiza hafoin iha loron 2 fulan Agostu, Inspetora Cesaltina hato'o pedidu rezignasaun no hetan aprovasaun husi Komandante Jerál PNTL liuhusi despaxu Gabinete Komandu Jerál, hodi halo ezonerasaun ba inspetór refere ba vida sivíl. Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Arquimeno Ramos hateten, Inspetora Cesaltina Soares rasik mak hakarak rezigna an. Ezonerasaun ne'e halo bazeia ba pedidu husi na'in rasik, Inspetora Cesaltina Soares, ne'ebé nia hato'o ninia pedidu rezignasaun iha dia 2 de agosto 2018, foin daudauk ne'e. I hetan aprovasaun husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, liuhusi despaxu ne'ebé Gabinete Komandante Jerál hasai, i halo ezonerasaun ba inspetora ida-ne'e, ne'ebé a partir ohin ba oin nia la'ós ona membru Polísia Nasionál Timor-Leste, i nia sai tanba ninia hakarak rasik, tuir nia deklarasaun ohin katak nia bele halo servisu di'ak liu iha liur, i nia bele sai bibi-atan di'ak. Nia responsavel ida husi igreja be Jeová nian. Ne'ebé nia hakarak kontinua misaun hanesan bibi-atan ba ninia sarani sira. Inspetora Cesaltina Soares hateten, desizaun ne'ebé nia hili hodi sai ba vida sivíl, tanba hakarak atu haklaken liafuan di'ak ba ema hotu, tuir fiar ne'ebé nia opta. Iha oportunidade ne'e Cesaltina husu deskulpa ba PNTL iha Sentru Formasaun Polísia, liuliu atitude ka naksalak balun ne'ebé nia halo ba instituisaun. Kuandu ha'u estuda Bíblia, ha'u-nia konsiénsia la book ha'u maka'as, hanesan xoke ha'u maka'as atu uza armas. No mós razaun seluk ida tan, ne'e mak iha Mateus, Eskritura Mateus, kapítulu 28, versíkulu 19, dehan, Jesus rasik mak dehan, la'o bá hanorin ema iha nasaun hotu atu sai ha'u-nia dixípulu, no fó batizmu ba sira hodi Oan, Aman no Espíritu Santu. No mós hanorin sira atu halo buat ne'ebé ha'u haruka ba imi atu halo. Tan ne'e mak ha'u hakarak rona ba Jesus nia liafuan ida-ne'e, tan ne'e mak agora ha'u sai ona husi PNTL, i ha'u hakarak sai mestre ba Bíblia, atu halo tuir Jesus nia mandamentu ida-ne'e, atu sai mestre ba Bíblia, hodi hanorin ema ne'ebé laran maus, atu rona ba Maromak nia liafuan. Tuir planu hafoin rezigna an husi PNTL, Cesaltina sei konsentra hodi haklaken liafuan di'ak ba nia maluk sira ne'ebé fiar iha sekta Jeová. Cesaltina Soares tama instituisaun PNTL iha tinan 2003 no servisu durante tinan 16. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e nian, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e. Dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.